poesía es algo que viene, te posee, y como mismo viene, te posee, se vuelve a ir. Todo el tiempo no se está pensando en la poesía. Es difícil. Ese estado de creación necesita de una introspección bien fuerte. Necesita quizás a veces, según la persona, según el poeta, hasta de un circunstancias de aislamiento del resto del mundo, porque los poetas somos un poco esclavos de nuestro mundo interior, de nuestras propias fantasías, de nuestros imaginarios personales, individuales, de nuestra cultura, de lo que hayamos sido capaces de cultivar nuestro espíritu, de esa posesión de otro ser, de otro mundo, de otra era, de otro tiempo, que se comunica con nosotros, que nos dice cosas, que nos inspira, que nos dicta cánones estéticos, que nos dicta principios, que nos dicta ética. Los poetas somos altos cultivadores de la ética, porque trabajamos con la palabra y tratamos de hacer que el mundo de los otros sea más bello, menos triste. Y eso es lo que pienso de forma general de la poesía. Yo me identifico mucho con la poesía de carácter culto. No experimento con las palabras. Respeto mucho el idioma. Respeto a las personas que hacen poesía experimental. No es mi estética. Y mis libros van por una huella, por un camino que habla de ese depósito de cultura ancestral. Lo mismo viene de África, lo mismo viene de Grecia y de Alejandría, como es el caso de Invención de Alejandría. Lo mismo viene del dolor y del lamento del jazz, como es el caso de mis experiencias en Nueva York. Pero desde Alejandría, Nueva York, los cantos o rezos africanos de mi poesía, todos parten de la misma persona, todos son una misma voz discursando en diferentes tiempos. Mi estancia en Nueva York me cambió la vida. Como decía, descubrí un mundo fascinante dentro del universo de los músicos y de los poetas que cultivan la estética del jazz, los artistas de forma general que cultivan la estética del jazz, que no es solo la música, es la poesía, es la narrativa, es la pintura, es el teatro, es la danza, es todo, porque el jazz es una forma de expresión, es un sentimiento que no solo abarca la música, empieza con la música, pero se extiende a todas las artes, a las bellas artes, al movimiento, al performance, a todo lo que el hombre afroamericano interpreta y a su vez expone. Es esa comunicación entre el sentimiento y la expresión del sentimiento. Por lo tanto, pienso que una de las zonas de Nueva York donde más se palpa ese fenómeno es en Brooklyn. Pero Brooklyn tiene la particularidad de ser una zona de la ciudad con construcciones más bien llanas. No son edificios elevados como lo puede ser el centro, que es Manhattan, ¿no? Y Brooklyn tiene parques, y en esos parques hay ardillas, y esas ardillas comen de tu mano. Y este poema que yo les voy a regalar ahora está relacionado con esa experiencia de vivir en Brooklyn. Mi poema Color Brooklyn. Mi poema Color Brooklyn tendrá la textura de los vidrios emplomados de la iglesia en South Oxford. Será como su piedra, geométrico alimento para fábulas solares. Andará mano en mano del cristal a la sombra, cincelando en andas la vejez de sus bancos. Se tornará azul, salvaguarda de la luz, armonía secular por su inocencia, que bien vale pintarla de ardillas y puertas coloquiales. El poema color Brooklyn será el pubis de América, negro afluente que descarga la selva enmohecida,
para no abortar su hijo, mezclará los colores, aquel rostro de papel, aquel de polvo americano, de boca calle y de jazz, negro rostro, desdibujado perfil, tendido bajo el canto ensortijado. Mi poema divulgará las noticias por la dura faena en la prédica racial. El vidrio tiene raza, la sombra tiene raza, la piedra es raza de dioses, hogar de los hombres. Mi poema color Brooklyn tendrá una estrella de seis puntas y una lámina purulenta de esclavos y fetiches de sol, tiernamente ataviados para bienvenida. El cristal es hijo zarpando de la noche, fugado del tiempo, perjurio ancestral casi en vuelo. Mi poema será un pequeño país, un peldaño en South Oxford. Será la ventana desde donde contemplo la calle. Quizás el pavimento no me pertenezca, pero igual lo contemplo, pues mis ojos crecen tras la furia del viento. Brooklyn no desprecia, perdón, quise decir. Es un jazz y permite sonreír. Este cuaderno de La Habana, que lleva un prólogo del maestro Roberto Manzano, publicado en el año 2014. Un libro que escribí con mucho amor a la ciudad. La Habana que pasó. Amo la Habana que pasó con su corona de flores pétreas hundida en el regazo del golfo, la que de niña nunca supo por qué los astros se estrellaban junto al alto muro de su patio, ni aún por qué al sur las bicocas olían a sándalo o siempre viva. Amo la fruta inmóvil, sin labios ni poros, minerales, de callejuelas absurdas donde un techo simplemente es la floresta. Hay exorcismo en sus ojos de musgo, como collares de peces con párpados de sangre. Hay olvido en su luna, cuando llueve, todo su cuerpo es un pájaro muerto. Y quiero despedir esta lectura de poesía con un símbolo de La Habana, que es la historia de Isabel de Bobadilla, la esposa de Hernando de Soto, el primer gobernador de Cuba y de La Habana, que quedó esperando a que él volviera de la Florida, mirando hacia el mar. En todas las ciudades siempre hay una leyenda memorable. Otra visión de Isabel de Bobadilla. Se me antoja pensar que Isabel de Bobadilla sea una mujer mestiza, de esas que camina por La Habana y de vez en cuando se detiene frente al malecón a llorar su soledad. Podría ser otra de cuello elegante, ojos cafés, senos breves y cabello peregrino como la brisa del terral. Pero siempre una mujer que contempla el horizonte con angustia, esperando que vuelva a empezar la aventura, el riesgo, la partida. Quisiera decir que se llama Isabel la Vejía, Isabel de la Sal, Isabel de los ojos enjutos, la inocente que fue a depositar sus pupilas junto a los bañistas, que saltan desesperados intentando rescatar una perla extraviada, intentando llegar al profundo devaneo de las ostras, a pleno pulmón. Allí, junto al muro que sirve de sostén a la ciudad, se encuentra la Madonna, con los ojos más antiguos que la cresta de humo de los barcos. No pide reclinatorios, ni sillas de un mimbre tan suave para que su espalda cohabite con el mar. Solo quiere que sus ojos cumplan la encomienda de sortear las mareas mientras los bañistas resguardan la aventura de las olas. Thank you.
RTE Supporting the Arts. Supporting artists, supporting us.